Tõnd da tara yɛl-soalma, yɛl-soalem sẽ nasaara wã sẽn pa na n tʋl n maana baa beoog meng ye. M na n dɩka mamsg wala wa yõ-yõorã. Yõ-yõosã yaa b tara tõog sẽn tõe n dɩk ka maana n tool ne saaga tɩ b tog n kõ ne tẽngã to. Yõ-yõogã sẽn na n be kʋdgo n dat tɩ kokolg yõ-yõogã ree ka maana, saagã sẽn yãgemda tɩ ka maana bee kokolgo. La yaa tʋʋm tɛ wa wɛ, la be tɩ yaa kɩf n na tõnd basame wɛ. Nasaara paoa ne tee tɩ yãmb gãd yẽ n dob n zĩ neeba tɩ wat zapa yaa n toon taab bõn yãmb tɩ n dɩka wat zap n tol ka maana tɩ tõeme. La tõnd wat zapa la sẽn tɩ yaa kɩf n na la tõnd basd wat zapa. Dall rat n wilgame b wa n belg tõnd belgr ninga b tõoga tõndo. Neb la nins sẽn sãam b tõnd kʋdemda fasɩ wã yaa neb a tã: yaa moẽmba, yaa kirist nebã, yaa sẽn kẽ b nasaarda karenga. Ama ce sont des histoires, d'accord, yel ka be wɛ. D sẽn gomd wotoone wã pa yet tɩ d paoogda nebe la tõnd sã n pa tar n le poore, tõnd menengã na n keta taoore. Bala fõn belg tõndã wilgame tɩ tõnd sẽn maan bũmb ning fãa yaa yooko. Bala yãmb sã n ges baa wẽn tũudbã sɛbẽ wã sã yã tɩ b naana sʋɩtãana yaa sablga, ka rɩk nasaara n desẽna sʋɩtãane. Wẽnd-doog ye n be Chicago, États-Unis, yaa ninsabl sẽn wẽnd-doogo beene bãmb desẽna a Zezi t'a yaa ninsablga n maana sʋɩtãan t'a yaa nasaara. Fãa sakdame wɛ. Yaa sẽn pa tõnd n sɩng kirist sora ka tõnd me ra maandame t'a Zezi yaa ninsablg wɛ. La b ning tõnd yam wã tɩ sablg buudã fãa pa sõma wã, tõnd gãd n yɛba ne zĩig bala tɩ yaa sɩda. Yaool n pa sɩd wɛ. A yaa ba ãdem meng yaa ninsablg wɛ. Ãdem pa pao a biiga bɩ a yɛ a yaa ba ãdema yaa Wẽnnaam pipi neda sẽn naan, Wẽnnaam n naan ned ning pipi wã, a yaa ninsablga. Dẽn tõnd sã n yet tɩ tõnd sẽn dog n mik bũmb ninga, b sẽn bas tõnd ne bũmb ninga pa sõma, n na n tog n gãd neb a taab rẽnda pa tõe tɩ zu-loɛɛg ning sẽn be ne tõnd dũnna wã pa wa ye. D sã n pa le poorẽ me, zu-loɛɛg na n keta taoore. Yaa bõe yĩng tɩ kamba rũndã ne poorẽ kamba ka yembre? Pĩnda b sã n da rog biiga, pagã sẽn doga t'a yi a pʋgẽ wã soaba pa le yaa pagã biig ye, yaa tẽngã fãa biiga. Biiga sã n maan kegre, tẽngã ned ning sẽn sɛga biiga fãa na n wilga biiga sore. La rũndã wã zu-beedã yaa neb a tã zãad kamba. Biig fãa zãadb yaa tãabo. Yaa baabã, yaa ma wã la televizõ wã. La sẽn tɩ zãada n yɩɩd yaa tele wã. Bala baaba la sẽn pa tar sẽka la na yik yibeoog tɩ biig gõe, a wa zaabr t'a le gõeeme. Fo ne biigã meng yãmb pa tar wakat n yã taabe. Ma wã me wakat ning bilf yẽ me sẽn paama, a na n dɩka yẽ n pʋɩ yãk n kẽ n kõ fees pa tog n zab taabe, yãmb yaa ra kiire. Foogã yarga yaa ne sãyã la silmiiga yaa, yãmb pa tog n zab taabe, yãmb yaa bũmb a yembre. Tõnd na pa tar sẽk-kãngã wa. Dẽn kambã me sẽn yika yaa nin-paalse. Yɛl nins tõnd sẽn maanda fãa b ka mi rẽ ye, yaa yel-sãamse. Tɩ yaa n da yaa yel-tɩɩm sẽn da sõng tõndo tɩ tõnd vɩɩm ne taabã sakdẽ. D pa na n tar n le poorẽ sɩda. Bas tʋd sã n zãgs taoor kẽngre poorẽ wã sakd le po. D na n bõos d kaam soaba kʋd-bɩ-koaala. Wẽnnaam n ning yam sõng ning yãmb sũurẽ wã, bɩ kell n kẽng taoor la ra le poorẽ. Yãmb goma ka yet tɩ neb ra yeelame tɩ nakã pa na n tõog ye. Wẽnnaam sã n sake, d na n tɛɛla la woto n tʋg n tãag a yʋʋm koabga. Bala yãmb ra yĩm tɩ kʋdg pa yaar koe. Tɩ m togs dũm-bilfã, kʋdg pa yaar. Wẽnnaam sẽn naan kʋdgã, a naana la ne a raabo. Bõe yĩng la m yet wotone wã?